Раҫҫейре 3 ҫул каялла ГТО нормисене ҫӗнӗрен пуҫарнӑ. Малтанах ятарлӑ тест витӗр шкул ачисемпе студентсем тухнӑ, кӑҫалтан патшалӑх тата муниципалитет органӗсенче ӗҫлекенсене те явӑҫтарӗҫ. Кӑтартусене ГТО студинче ҫирӗплетме пулать. Ӑна Чӑваш патшалӑх университетӗнче йӗркеленӗ. ГТО студинче студентсене ҫеҫ мар, пур кӑмӑллакана та йышӑнаҫҫӗ. Кунта туртӑнма, сикме тата ытти хусканӑва тӗрӗс тума вӗрентеҫҫӗ. Хӑтлӑ пӳлӗмсене ятарлӑ хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Йӑлтах вӗренӳ учрежденийӗ пулӑшнипе. Занятисене опытлӑ тренер ертсе пырать. Хӗрарӑмсемпе арҫынсем валли уйрӑм программа. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, ГТО нормисене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлама 3 уйӑхран кая мар хатӗрленмелле. ГТО нормисене тытма ятарлӑ хатӗрсем усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кунта алӑ вӑйне виҫеҫҫӗ. Хӑнӑхтарӑва 10-14 хутчен тумалла. Алӑсене кӗлетке ҫумӗнче тытмалла. Хатӗрленмесӗр чӑнах та йывӑр. Алексей Пантелеймонов студент, мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ. ГТО нормисене пурнӑҫламалли ӑмӑртӑва пӗрре мар хутшӑнать. Ҫавах та хальлӗхе ятарлӑ значока илме тивӗҫмен-ха. Каччӑ парӑнмасть, кашни кун спорт залӗнче вӑйне ҫирӗплетет, ылтӑн паллӑ илме ӗмӗтленет. Юлашки вӑхӑтра манӑн кӑтартусем пӗчӗккӗн чакса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп ҫак студине илсе хама пысӑклатас тесе, хам кӑтартусем пысӑклатас тесе тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. ГТО нормисене ылтӑнлӑх пурнӑҫлакансем валли тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пур. Тӗслӗхрен, хушма кану кунӗ параҫҫӗ, преми тата стипенди ытларах тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа яшсенчен хӗрсем те юлмаҫҫӗ. Ҫак хӑтлӑ студине эпир кашни кун тенӗ пекех хамӑрӑн сывлӑха ҫирӗплетме, унсӑр пуҫне ӳт-пӗве йӗркере тытма ҫӳретпӗр. Эпӗ хам ҫӳренӗ май ҫӑмӑл тесе каламастӑп. Пирӗнпе, паллах, ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ, пире вӗрентеҫҫӗ. Халӗ манӑн умра тӗллев пур, ҫак ылтӑн значока илмешкӗн. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем тӗллевне пурнӑҫа кӗртеҫҫех. ГТО нормисене пурнӑҫлассипе Атӑл тӑрӑхӗнче ӑмӑрту кӑҫал Шупашкарта иртӗ. Пурне те эпир пирӗн пата чӗнетпӗр, ырӑ сунса кӗтетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.